ja me läheme siis täna edasi oma teemapäeva viimase osaga ehk et ootamas on ees aruteluring, mida palun juhtima Riina Oruaasa Tartu Ülikoolist. Aga ma palun siia siis Kultuuriministeeriumist Laur Kaunissaare ja Karl Viilmann. Lisaks siis juba meil siin ees käinud Kristen Kilden ja Raivo Vaikla ja Mart Laul Ajaloomuuseumist. Nii, ja selle mikrofoni annan siis oma käest ära ja nüüd on küll sõna Riinal. Ja tere ja tõesti agentuurile aitäh kutsumast ja muidugi, et miks mind siia sai kutsutud on sellepärast, et ma ise olen seda veebiarhiivide ja andmebaaside teemat aastaid torkinud. Ja see inimene, kes selle teema juurde mind tegelikult juhatas, täna ka kõneles, oli Ene Paaver, siis kui me koos kunagi Draamateatris töötasime ja vaatasime otsa sellele, mis meil seal oli. Meil nimelt oli parasjagu remondijärgus teater, kus oli väga palju materjali, mis oli paberil ja siis erinevad Exceli tabelid. Ja nendest tuli hakata looma mingisugust tervikut. Ja sellest on juba praeguseks rohkem kui 10 aastat möödas. Ja vahepeal mul paluti ka öelda veel selline info edasi, et kuna meil on ka veebiosalejad, et siis kõik, kes on veebis, et teie küsimusi ka jälgitakse, et seal Zoomis peaks olema üks vestlusaken, et sinna võib neid ka esitada, et pärast need siis loetakse ette. Et ma saan aru, et Heidi annab mulle siis märku, et kui need on tulemas. Ja ma pean ütlema, et tänane päev on tõesti olnud hästi huvitav, et siin on olnud väga erinevad vaatepunktid ja just praktikute vaatepunktid nende inimeste poolt, kes ise teevad neid asju, et kes on nii-öelda kättpidi selle asja küljes, et mis puudutab tõesti digiandmeid ja andmebaase, et siis rahvusvahelises keeles ehk siis inglise keeles, et kui nendest asjadest räägitakse, siis ka kordub pidevalt see väljend hands-on. Ehk siis see on asi, millega ei ole võimalik tegeleda teoreetiliselt ja kui me ka ülikoolis kolleegidega omavahel sellest räägime, et siis me jõuame varem või hiljem tõdemuseni, et ainus viis seda valdkonda endale selgeks teha on lihtsalt hakata tegema. Ehk siis tuleb õppida ära mingisugused programmid ja hakata tegema. Nii et see on asi, kus nagu uurijana mina hetkel olen pigem ikkagi kasutaja kui see, kes andmeid loob, kogub, süstematiseerib, et ma ise käin ka mööda neid erinevaid andmebaase ja otsin seda infot, mis mul on vaja. Aga sellest Eesti teatriteaduse jaoks praeguses seisus kindlasti on vähe. Nii et me peame ka endale siin otsa vaatama, et kes on Eesti teatriteadlased nagu digihumanitaarias. Ja mul on siin paar ajakirjaga kaasas. Püüan siin kuidagi struktureerida seda, mis mul käes on. Et kes ei ole veel kursis, et tõesti see sõna digihumanitaaria on siit korduvalt läbi käinud ja kes tahaks pikemalt lugeda just selliseid teaduslikke materjale, siis nii ajakirjas Keel ja kirjandus kui ka Metises on siis ilmunud digihumanitaaria erinumbrid. Et Keel ja kirjandus 2021 number 89 ja Metis on siis 2020 ja ajakiri number 26. Ja mulle väga meeldib selline raamat nagu Eesti digikultuuri manifest, et tegelikult need esseed on ilmunud ajalehes Postimees ja Indrek Iibrus, kes meil äsja kõneles, on ka üks selle raamatu koostajatest. Nii et siin ka saab sellisest digikultuurist päris ilusa ülevaate. Nii et rääkida on meil hästi palju ja meil tõesti oli ka siin enne arutelusid, kus meil tekkis väga palju küsimusi ja tänase päeva jooksul neid tekkis juurde järjest. Aga nüüd on tõesti viimane, mulle väga meeldivad paberid rääkima, vaatamata sellele, et me kogu aeg räägime digikultuurist. Aitäh! Et nüüd on tõesti aeg jõuda meie kõnelejateni ja ma ilmselt toon siin veel küsimusi sisse, aga et selle vestlusringi eesmärk oli jõuda nagu laias laastus sellise kaardistamiseni, et mis seisus me üldse oleme praegu Eesti nagu teatriandmebaasidega, et sellest me väga põhjaliku ülevaate juba oleme saanud, aga et leida tõesti need ühisosad ja ka need pudelikaelad
arutleda ka selle küsimuse üle, et kas me läheme seda teed pidi, mida meile äsja soovitati, et pigem üks suur selline linkandmetele põhinev andmebaas või ikkagi jääda mingisuguste spetsiifiliste andmekogude juurde. Ja väga oluline teema siin juures on ka siis institutsioonid, et kes neid haldab, kes neid omab ja ka näiteks kas või see, et kes kasutab. Nii et siin on tõesti väga palju erinevaid küsimusi ja need Indrek Iibruse 3 küsimust, mis ta esitas, väärivad tõesti ka ülekordamist, et mis selles andmebaasis sees on, kuidas nad on struktureeritud ja kuidas nad teha tulevikku kindlaks. Et praeguses ajas, eriti see viimane metafoor mulle väga meeldib. Aga meie paneliste tegelikult juba tutvustati, et olge head nagu et veel kord, et kõik teist ei ole täna sõna saanud, et kas te võiksite tutvustada nagu oma vaatepunkti sellele, et kuidas te üldse näete praegu seda tervikpilti, et mis meil on olemas ja mis meil on puudu. Et väga lihtsalt, nagu, kui see on lihtsalt kokku võetav, et öelda, et mis olukorras me praegu oleme just nagu teatri andmekogude osas. Võib-olla Laurist alustakski. Tere, mina olen Laur Kaunissaare, Kultuuriministeeriumi teatrinõunik. Mul ei ole illusiooni, et ma suudan kogu valdkonda täielikult ammendada, aga mulle jäi tänasest päevast mulje, et mõnes mõttes olukord on päris hea ja samas on see ka meie tuleviku väetis, et mõlemad üheaegselt. Et Kultuuriministeeriumis tööd alustades ja nüüd mõnda aega seal töötanud olles on mul tunne, et andmete osas on teatris seis mõnes mõttes võrdluses päris või kohati isegi väga hea, et seal erinevate valdkondade puhul on andmetega erinev seis, aga neil on, sellel seisul on ka omad põhjused valdkonniti erinevad. Mis puudutab andmete kasutamist, et jah, et Kultuur 2030 on ka siis lisades on seal lisaks eelpool toodud selle pärandi säilitamise eesmärgile ka siis andmete nagu hea andmestiku, hea statistika olemasolu, selleks vajalikud tingimused ja eesmärgiga, et kultuuripoliitilised otsused oleksid või siis etenduskunstide puhul konkreetselt, aga ilmselt ka laiemalt oleksid teadmispõhised. Et sellisena see seal kirjas seisab, aga mulle tundub, et Kultuuriministeeriumi vaatest on andmed olulised nagu võib-olla 2 perspektiivist, võib-olla on veel mingid mõõtmed, kindlasti on, aga et üks on siis nii-öelda strateegiline planeerimine ja nii-öelda pikaajalisem vaade ja teine on siis nii-öelda menetlusprotsess või selle pikemaajaliste otsuste siis nii-öelda iga-aastane elluviimine ja andmeid on vaja nagu mõlema jaoks. Seejuures on päris oluline nii see, et oleksid olemas nii jooksvad andmed kui ka see, et andmed ulatuksid siis ikkagi arvestatavas mahus ka tagasi, et oleks võimalik näha mingisuguseid tendentse, mingisuguseid suundumusi ja siis sellele vastavalt reageerida, kas neid võimendada või vastupidi või otsustada. See muidugi on veel, siis on veel eraldi, eks ju, puht poliitiline protsess ja nii-öelda erakonnapoliitiline protsess, maailmavaateline protsess, kõik see sinna juurde. Et ma võin nagu omast vaatest öelda täitsa praktiliselt olles nii-öelda neil päevil ja ka neil kuil üsna intensiivselt tegelenud siis etendusasutuste tegevustoetuse ka seotud teemadega, eks ju, protsessiga, et andmestik on seal ülioluline. Sest et see andmestik, mis on olemas ja see viis, kuidas see on esitatud nii Kultuuriministeeriumi enda siis nii-öelda ressurssides kui ka teatriagentuuri statistikas, et see ongi see nii-öelda alus.
aga me oleme veel lihtsalt, et võib-olla selle keerukust veel välja tuua, et ütleme nii-öelda praegusel hetkel oleme me veel sellises olukorras, et hetkel kehtiv etendusasutuse seadus määratleb siis nii-öelda seda andmestikku, mille alusel siis rahastatakse etendusasutusi ühtemoodi ja siis etendusasutuste muudatus, mis on hetkel Riigikogus menetluses, võimaldab seda siis või ütleme, taotleb võimalust seda siis paindlikumaks muuta ministri määruse tasandil, mis on praegu ka see määruse sisu on ka läbirääkimistes etendusasutustega, aga ka sealsed nii-öelda need põhimõtted, nii nagu määruses siis lõpuks võiksid olla, peavad tõlkuma siis nii-öelda nagu mingiks protsessiks, mis on ka lõpuks väga tehniline ja sõltub konkreetsetest andmetest, eks ju, mida siis korrutatakse, jagatakse ja nii-öelda, eks ju, menetletakse, millele siis muidugi lisandub veel see siis ütleme subjektiivne ekspertide hinnang ju ka niikuinii. Et me oleme selles mõttes väga huvitavas ajahetkes ja mina olen väga tänulik, et selline arutelu andmete üle toimub. Et mu meelest see on väga sümpaatne. Aitäh! Aitäh! Jaa, Laur, väga raske sinu järgi tulla. Et mis puudutab andmeid, siis mina siis Elabi tehes ja koostades paneks veel siia ühe punkti, et andmed, mida siis näiteks lavastuse kohta esitatakse ükskõik kuhu baasi ja võttes arvesse ka eelnevalt kõnelenud soovitused seoses link andmebaasiga, siis võiks olla nendel mingisugune standard või mingi ühtne vorm, viis, et oleks iga lavastuse kohta kindel kogus infot ehk ma ei tea, viimane etendus, esimene etendus, kestvus, kõik rollid, sisututvustus, ühesõnaga selline standard andmestik, mis võiks olla ja mis ma arvan, et on säilitamise osas ka väga oluline, et kõik oleks ühetaoliselt säilitatud ja hiljem siis saaks ka neid vastavalt teiste baasidega siduda ja kasutada neid andmekilde, millest kokku tuleb üks lavastus. Et jah, seda. Aitäh! Minu nimi on Karl Viilman. Loodan, et ma üle ei representeeri siin täna ühte institutsiooni, olen samuti Kultuuriministeeriumist ja mina loeks ennast selliseks andmekasutajaks. Mina olen Kultuuriministeeriumis andmete peaekspert ja tegelen nagu horisontaalselt erinevate andmekogude ja andmetega ja minu nii-öelda töölaual on ka sellised teemad, mis puudutab kõike sellist andmekirjeldust ja andmehaldust ja millest ka Indrek Iibrus varem mainis. Et tooksin nagu teatrite valdkonna puhul, nagu Laurgi ütles, välja selle sama võib-olla väga positiivse poole, et kindlasti nagu oma andmebaasidega on teatri valdkond võrreldes võib-olla on nagu väga heas seisus ja ma ütleksin, et üsnagi palju andmeid ja rikkalikke andmeid on olemas. Kindlasti, kes ei tea, kes soovib teada, siis näiteks Statistikaamet teatrivaldkondade kohta juba 1985. aastast avaldab mõnda aegrida iga-aastaselt, et see on vist üldse Eesti üks ütleme riikliku statistika pikemaid aegridasid, et lihtsalt ääremärkusena ära mainida, et teiste valdkondade kontekstis ma arvan on teatrite statistika või andmehalduse pool kindlasti väga hea, aga lihtsalt ühe märkusena, mis ma nagu mõtlen, kui ma nagu tänase päeva peale mõtlesin, et hästi tähtis on nii-öelda kasutaja vaade või see eesmärkidel
neid andmebaase tehakse ja kuidas neid kasutatakse ja mis on natuke nagu problemaatiline, mida teie mainisite või mis oleks oluline, on see just, et nende erinevate andmebaaside vahel oleksid nii-öelda neid nimetatakse nagu sellisteks sõnastikeks või selliste metaandmete kirjeldusteks, et just, et kui ka neid linkandmete puhul kunagi me hakkame nagu võrdlema erinevaid fragmente või erinevaid neid andmebaaside osasid, et siis nii-öelda ükskõik, kes nende andmete või andmeosadega nii-öelda kokku puutub, et ta oskaks nii-öelda nendest metaandmetest ja nii-öelda kirjeldustest aru saada, millega täpselt tegu on ja see on üks hea vahend, mis teebki need andmed tegelikult nii-öelda tuleviku kindlaks. Et see on oluline. Tere, mina olen Mart Laul, ma töötan Teatri- ja Muusikamuuseumis ja mina tegelen hästi andmete köögipoolega ja siis miks ma täna siin olen, ma leidsin ühisosa bibliograafilisel leksikonil ja andmebaasil MUIS. Andmebaasis MUIS on üks kirje museaali põhine. Kui see museaal on näiteks portree, siis selle all on järgmine kirjetasand, mis on sündmus, mis sisaldab dateeringut ja osalejat ja osaleja omakorda on kirje selle all, mis on elulugu, mis on bibliograafilise leksikoni artikkel omamoodi. Ja siis ma igapäevases töös copy-pastin neid elulugusid sealt ja siis seda saaks teha efektiivsemalt. Aga kuna ei ole jagatud lahtriteks bibliograafilise leksikoni kirje, siis tuleks seda teha kuidagi kunstlikult. See on väga tehniline nüüd, kuidas seda teha, aga sealt saaks mingi koostöökoha leida. Aitäh, mina siis Kristjan Kilden Ledianist ja ka rohkem nagu avalike andmebaasidega kokkupuude mul isiklikult on pigem nagu väike. Loomulikult pidevalt on laual teatrite poolt on mure, et nad väga tihti on sunnitud nagu andmeid duubelduma, mitmesse kohta sisestama, et kindlasti see on nagu koht, kus saaks teha koostööd. Ja ma arvan, et ma olen nagu selles mõttes nõus, et tõesti, et see selline nagu ühtse mingisuguse formaadi defineerimine on väga oluline. Et ma pigem nagu kahtlen selles, et võttes võib-olla tehnoloogia, vaatades üldse tehnoloogia arengut viimase 30 aasta jooksul, et siis pigem on nagu naiivne arvata, et need tehnoloogiad, mis me täna nagu välja mõtleme, et need on kuidagi saavad olema väga tulevikukindlad. Et pigem võikski mõelda, et kuidas nagu need andmed ise nagu oleksid siis nagu tulevikukindlad, mitte need nagu siis ütleme kestad, mis seal nagu nende andmete ümber on. Et ma arvan, et see on üks väga oluline nagu aspekt. Jah, aitäh. Et siit tekkis jälle terve hulk selliseid nagu kitsamaid küsimusi, et mis siin hakkas korduma, on tõesti see, et otsused tuleks teha teadmiste põhiselt, eks ole, et mille tõi Laur välja, et mida meil tegelikult ilmselt kõigil on vaja, et me teame, mis alusel midagi otsustame ja siis siin tuli välja ka see koostöö just nimelt, et need andmekogud omavahel suudaksid suhelda ja selleks on vaja teha kõigepealt tehnilist eeltööd, et pärast ei teeks igapäevast tehnilist käsitööd. Ja kindlasti on ka siin selliseid vaidlusi kohti, kus minul teatriuurijana, kelle nagu põhiteema kipub olema etenduskunst, kus iga lavastus, mis välja tuleb, on jälle nagu isemoodi. Kus ei ole mingisugust standardit enam, et just see standardi küsimus, mis on tehnoloogias niivõrd oluline, et asjad oleksid ühtselt kirjeldatavad, hakkab meile võib-olla, või mina nagu ise uurijana ütleks, et hakkab üsna kindlasti vastu töötama. Sellepärast, et need meie teosed, kunstiteosed, need etenduskunsti või installatsioonikunsti või kuidas me neid nimetame, sest see väli on juba väga kirju, et nad ei mahu nendesse andmetesse. Et võib-olla ma arvan, et täna ei ole see koht, kus või ei mahu nendesse standarditesse, et ma arvan, täna vist ei ole see koht, kus neid asju arutada. Aga et siin nagu mind kohe intrigeeris nagu standardi küsimus, et tegeledes asjadega, mis tahavad olla kõike muud kui standardsed. Aga et siit edasi liikuda, et tõesti asjad, mida me peaksime rääkima, on see, et mis on siis nende andmebaaside või andmekogude siis nagu arengutrendid. Et märksõnasid on siin väga palju liikvel olnud ja üks suur küsimus, mis meil oli ka seda tänast päeva ette valmistades, oli see, et kas tõesti me peaksime liikuma siis selliste nagu suurte ühtsete andmebaaside suunas
või siis, mida tegelikult ka tõesti elu näitab, on see, et andmed muutuvad spetsiifilisemaks, sellepärast et infot tuleb väga palju juurde ja me lihtsalt ei jõua tegelikult kõike hallata. Et me ei jõua lihtsalt inimestena seda vastu võtta ja näiteks ka uurijatena me oleme kogu aeg ka sellises nagu keerulises olukorras, kus me ei saa aru, mis uksest sisse minna või et mida selle kõigega teha, et tõesti info üle küllusest räägitakse, et just Marek Tamm selles samas kogumikus, millele ma enne viitasin, ka toob välja selle, et kui varem oli see olukord, et mineviku kohta meil ongi ainult väga fragmentaarsed andmed, et siis meil on nagu info üle küllus ja me ise suudame seda tervikust ainult fragmentaarselt vastu võtta. Et iseenesest selline idee sellistest borgeslikust maailmast, kus kõik ongi veel nagu digitaalselt ära kirjeldatud, on nagu väga intrigeeriv. Aga kui me püüame olla praeguses olukorras 2 jalaga maa peal, et siis kuidas teie näeksite, et mis on meie, ütleme, et lähema 10 aasta tulevik, et mis on nagu reaalselt tehtav nende konkreetsete andmekogude pealt, mis meil on, ja nende võimaluste juures, mis meil on. Et ma võtan selle 10 aasta just selle pärast, et enne siin, see oli vist, oli kas Kirsten või keegi ütles, et iga 10 aasta tagant tuleb teha uuendus. Et üks asi kestab maksimaalselt 10 aastat, et siis on ta mingis mõttes juba täiesti vananenud. Me kuulsime ka päeva jooksul korduvalt seda, et tuleb jälle teha uus, et teatri statistika ühesõnaga kogu teatriagentuuri andmebaas tuleb uus, muis tuleb uus, lavastuste andmebaasiga tuleb midagi ette võtta ja nii edasi, et kõik need asjad kogu aeg muutuvad, aga et kuidas teie prognoosite, et mis on nüüd selles võib-olla nagu ekstreemses, tõesti sellises absoluutses digisfääris, kus kõik on omavahel lingitud, selle mingisuguse võib-olla düstoopilise, võib-olla idealistliku pildi ja meie praeguse olukorra vahel nagu selline nagu mõistlik koht, kuhu me võiksime 10 aasta pärast jõuda. Ma ütlen kohe ära, et mina oma idealistlikus tulevikus näen küll seda, mida varem ka mainiti, et on üks konkreetne baas ja teised, kes iganes kasutavad seda või mis vormi nad nendele andmetele seal baasis loovad, saavad seda kasutada. Ehk panustaksin ise väga hea meelega sellise baasi loomisele ja jah, muidugi me ei saa raamidesse kõiki lavastusi suruda, sest kõik ei allu standarditele, nagu te mainisite, aga seal ongi mingi selline katsumus siis, kuidas seda teha, sest ilmselgelt peaks seda kuidagi tegema. Mingis vormis peaks midagi talletama, ehk siis tulebki mõelda selle peale, et kuidas seda teha, aga suurt ühtset baasi näeksin mina küll väga, väga hea meelega, mis on väga paindlik ja on lingitav ja on täpselt selline, nagu peab. Aga ma kohe täpsustan, et kas see suur ühtne baas on nüüd teatri andmebaas või on selline üldine kultuuri andmebaas, kus näiteks tõesti on teater, film, audiovisuaalne meedia, muusika, kujutav kunst ka nagu hõlmatud, et kas me räägime ühest Eesti kultuuri andmebaasist või me jääme ikkagi teatri juurde ja kas see piir üleüldse on tõmmatav? Jah, see piir võib-olla ei olegi nii selge, aga ma arvan, et kuskile tuleb see tõmmata, et päris nagu neid paisuda ei saa. Mina näeksin seda baasi selliste nagu lavastuste või loomingu baasina, mis ongi siis tantsulavastus, muusikalavastus, performance, teater, et seda sorti baasi vormi siis ma kujutan ette. Ehk siis teater osaliselt ka muusika ja kunst. Siin tekivad jälle nagu teised küsimused, et ma saan aru, et ma olen natuke selline nagu vastutöötaja või nagu irriteerija rollis siin sellepärast, et uurides kaasaegset kultuuri me põrkame kogu aeg selle küsimuse otsa, et tegelikult žanri piirid või ütleme, žanr kui kategooria praktiliselt ei ole enam kultuuris selline määrav kategooria. Aga samas need andmebaasid, eks ole, et eriti kui me läheme nagu teoste põhiselt, mis on väga loogiline, eks ole, ja suur osa nendest andmebaasidest ongi nagu teoste kesksed, et siis me peame neid kuidagi kategoriseerima. Ja see traditsiooniline žanripõhine kategoriseerimine tänapäeva nagu kultuuri reaalsuses ei kipu enam hästi töötama.
aga et siin on võib-olla üks selline pudelikael, et kus on tõesti nagu tehnoloogia ja kultuuri teadlastel jälle nagu selline mõtlemise koht, et nagu mida me teeme selles olukorras, kus ma vaatan etenduskunsti saalis ja ma ei tahagi teda kategoriseerida, isegi mitte, et kas ta on nüüd tantsulavastus või midagi muud. Ma isegi ei kategoriseeri teda ei visuaalkunsti ega etenduskunsti väljale, vaid et ta ongi teos, mida teevad need konkreetsed inimesed. Et me oleme nagu seal juba, et rääkimata näiteks kas või sellest, mida teeb elektron, eks ole, et kas on audiovisuaalkunsti nähtus või on see ikkagi etenduskunst, et kuhu nad kuuluvad. Et siin mulle tundub, et on üks selliseid nagu probleemikohti, millega meil on edaspidi päris palju tegemist, et me seda täna kindlasti ei lahenda. Mina hindan väikseid andmebaase eeldusel, et nad ei dubleeri üksteise tööd ja siis, et nad on põhilisem on siin see, et nad oleksid standardsed ja siis ma vaatan asju selle nurga alt, et kuidas see kiiresti läheks, sellepärast et see andmete sinna sisestamine ja kuidas see oleks kaugelenägelik, et kui ma juhendan muisi tegemist muuseumis, siis oma töötajatele ma jagan lahtrid tabelis nende vahel ära, nii et nad jätavad oma lühimällu ühetaolisi asju, näiteks dateeringut ja akti koostamise kuupäeva või vähe, paari lahtrit ja siis selle käigus ma olen avastanud, et töötempo massiivselt kasvab, ehk siis kõigepealt tuleks proovida, mida on realistlik teha ja siis standardiseerida see hästi palju ja siis need asjad, mis tehakse väikestesse andmebaasidesse, need jäävadki ajalukku, ülejäänud asjad ei jää. Jah, et tõesti väga integreeriv, et mis mõttes, et kuidas me saame nagu loomingut nagu niimoodi raamidesse nagu suruda vägivaldselt, et ma olen nagu ka nõus, aga teisest küljest ma arvan, et küllap ikkagi nagu mingis mõttes mingi osa saab sealt leida, et selles mõttes, et A4 paber on juba väga kaua kestnud ja sinna peale kannatab mida iganes kirjutada. Ja ma arvan, et samamoodi võiks ka nagu neid andmeid nagu kuidagi nagu formaliseerida, et ja kui näiteks tõesti see žanri näide on nagu hea näide ja kui žanr ei ole enam selline nagu relevantne nagu või on väga raskesti seda tegelikult nagu selle lavastuse või teose külge panna, no siis ärme pane. Et järelikult siis proovime nagu siis standardiseerida neid asju, mida on võimalik. On ju, et autorid ilmselt nagu jäävad, on ju, ja võib-olla siis tekib probleem, kui ma ei tea, koer või kass on auautor, et siis jälle on nagu see, et me ei saa seda nagu sinna süsteemi panna, aga üldiselt jah, et pigem jah, võiks olla pragmaatiline ja kuhu me nüüd 10 aastaga jõuda võiksime, siis tõesti, et ma kujutan ette, et see võiks ikkagi ja teisest küljest ka see küsimus, et kas nüüd üks suur andmebaas või ühine või pigem väiksed, et siis ma ei tea, ma pigem pragmaatikuna arvan, et nagu väiksemaid on nagu lihtsam teha. Haamer ja saag on nagu kasulikumad kui võib-olla üks nagu koos, on ju, multitöörist. Ja lihtsalt peab olema nagu tark, et mida täpselt vaja on. Näiteks seesama Elab, mis on nagu väga lahe algatus minu arvates, et seal on ilmselgelt näha, et Elabile oleks väga tore, kui olekski niisugune nagu teoste mingisugune andmebaas, kuhu siis need autorid kannavad sisse oma nagu teosed ja samas siis Elab nagu loeb nagu välja. Ja kohe on nagu nendel andmetel nagu mingi mõte või eesmärk ka, et minu arvates üks oluline nagu andmete kogumise nagu printsiip võiks olla see, et mis on selle nagu kõige eesmärk, et nagu niisama nagu töö pärast, kas on mõtet teha eriti nagu väikses riigis nagu Eesti. Selle peale ma olen mõelnud, et miks ma siis andmetega üldse muuseumis tegelen, et lisaks sellele, et ma palka saan. Et see kaugem eesmärk teatri andmetega võiks olla see, et tekib selline seotud ristilingitud mobiiliäpp, kus inimene saab astuda teatrisse sisse ja paari klikiga rääkida sellest teemast, mida ta siis seal asub vaatama. Et see võiks olla 30 aasta perspektiivsest. Mul on ka ettekujutus enam-vähem, kui palju neid andmeid on. Lauril oli kommentaar vahepeal. Ma ei tea, kas see on nüüd see 10 aasta perspektiiv, või ma isegi ei tea, kas see nüüd on täpselt vastus sellele algsele küsimusele, mida ma ka tegelikult ei mäleta, aga ma tahtsin öelda seda, et oma tööst või võib-olla ka Kultuuriministeeriumi vaatest ja nii siis etenduskunstide siis ütleme
valdkonna kujundamise ja suunamise, administreerimise ja menetlemise seisukohast. Üks huvitavaid küsimusi on, kuidas andmestada ja kui palju on võimalik andmestada nii-öelda kvalitatiivseid protsesse. Et kvantitatiivseid protsesse, ütleme, palju käis inimesi, kus mängiti ja nii edasi. Selle kohta on nagu väga head andmed. Ja neid kasutatakse, eks ju, selles otsustusprotsessis ja nii edasi. Keeruline on see, et kuidas siis nii-öelda seda kvalitatiivset poolt mõõta. Et tekiks mingi võrdlusmoment, eks ju, sest ütleme, teatrite puhul, nagu üldse kunsti puhul on keeruline see, et ütleme ka rahastamisel näiteks tuleb paraku nagu võrrelda väga erinevaid kooslusi või isegi konkreetseid kunstnikke ja see on ülikeeruline. Ilmselt on niikuinii jääb mingi osa sellest protsessist, mis on subjektiivne. See on normaalne, selleks on eksperdid kaasatud, kes siis omakorda roteeruvad, eks, millega on tagatud mingi neutraalsus ja siis mingi osa siis on nagu andmestatud, eks ju, kas või sellel eesmärgil, kui mitte muul, siis vähemalt sellel eesmärgil, et esiteks jääks mingi märk maha, eks ju, ja teiselt poolt ka sellepärast, et kiirendada seda nii-öelda otsustusprotsessi, mis ju ka kõiki teatreid täiesti arusaadavalt väga huvitab, eks ju, et kaua võib oodata kõiki neid otsuseid, eks ju. Et see on nagu keeruline küsimus, et näiteks minu meelest on küllalt oluline on kunstis ja konkreetselt ka etenduskunstis või teatris on see, et kuidas soodustada riski. Ja ütleme, palju on räägitud siis nii-öelda sellisest mahupõhisest lähenemisest, mis on päris pikalt domineerinud. Aga see on ka küllalt keeruline, sest ei ole ju niimoodi, et umbes, et tehtagu vähem teatrit, et siis teater on kohe automaatselt nagu kohe palju parem, eks ju, näiteks. Või sest ka risk on ju, mõneti irooniliselt võiks öelda, et selleks, et oleks rohkem paremat teatrit, peab olema rohkem halvemat teatrit, et võetakse rohkem riski ja rohkem et kuidas seda siis tõlkida nii-öelda andmestikku ja mida siis täpselt nagu mõõta, et ilmselt ei saa seal päris nii lihtsalt ka teha, et ütleme selles nii-öelda kujuteldavas back-end Excel tabelis siis vaadata, tõmmata seal, ütleme, selles lahtris, kus on nagu külastajate hulk, vaadata, kus kõige vähem külastajaid oli, eks ju, et järelikult seal oli nagu siis risk kõige suurem, eks ju, sealt siis hakkame sealt otsast nagu rahastamisega minema. Ilmselt päris nii lihtne see ei ole, aga see iseenesest näiteks mind huvitab, mil määral on seda võimalik nagu teha, mil määral on seda mõistlik teha, eks ju, ja kus maalt siis tuleb sisse nagu see eksperdi osa, et tõesti ekspert siis saab anda nagu nende kõige alusel, eks ju, ja nii-öelda selles raamistikus veel oma eksperthinnangu. Siuke mõte. Ühesõnaga, ma saan aru, et ka sinu mõttekäigu mõte on ka see, et selles kõiges ei kaoks ära kunst kui selline. Absoluutselt. Küsimus on ju selles, eks ju, et mis on nagu nii-öelda pikem eesmärk, eks ju, et pikem eesmärk kahtlemata on nagu kultuuri areng ja kunsti areng ja nii-öelda see mõistliku riski võtmine on selle nii-öelda üks alafunktsioon, mida ju niikuinii tehakse ju ka praegu, et ma ei ütle ju kaugeltki, et seda ei tehta, muidugi tehakse. Küsimus on, et kas selles on nagu mingisugune koht, kus ütleme pigem võimendada või soodustada ja tagada siis eeltingimused, et selle riski võtmiseks ja kas selleks on võimalused või ei ole. Nii. Jah, aitäh. Risk, kas ma saan õigesti aru, on rahastamises, et võib olla, eraldatakse raha millegi peale, millel ei ole väga suurt kasutatavust või see ei ole pikaajaliselt läbimõeldud. Kas ma saan sellest õigesti aru?
see on omaette pikk diskussioon, võib-olla ma isegi ei laskuks sellesse praegu, aga niigi läks liiga pikale. No igal juhul. Ma mõtlesin, et standardsusest, et kui esimene aste standardsuses dateering ja lihtsad andmed võiksid olla väga standardsed ja sealt siis teine kirjeldusaste võiks olla vabam, et saaks kirjeldada ja kõigepealt võiks kõigele esimese astme teha ja siis minna teise astme peale, et see idee, et ma teen ühe kirje korraga valmis, ei meeldi mulle andmete sisestamise puhul kohe üldse, sest see on ebaefektiivne. Vot. Et näiteks minu meelest hea näide on see, et see on küll nagu konkreetse näitleja põhine, aga tean näiteks mitmeid selliseid näitlejaid, kes on kohati isegi väga tuntud näitlejaid, aga kes pole iialgi saanud mitte ühtegi teatripreemiat, mitte kunagi. Samas, ütleme, kui nende nimed öelda, siis oleks nagu see väga üllatav, et tõesti ei ole. Eks? Et selles mõttes, ütleme, ma saan aru, et Elabis näiteks jookseb see preemiate asi veel kuidagi Excelis nagu lihtsalt välja, et ühelt poolt see nagu näitab midagi ja saaks olla nagu mingi alus millelegi ja osaliselt ongi seda, eks ju, aga seal on omad nagu agad. Võib-olla ma lähen liiga detaili oma töö seisukohast. Kui ma oma perspektiivist mõtleks, et millised võiksid olla andmebaasid ja teatrivaldkonna andmed 10 aasta pärast või kultuurivaldkonna andmed 10 aasta möödudes, siis kindlasti me ei pääse sellest, et meil on olemas nii-öelda sellised juhtimistöölauad või nii-öelda sellised ajas uuenevad infograafikud, mille põhjal me ikkagi näeme põhistatistikat. See on nii-öelda riigi ja nii-öelda nende strateegiliste planeerimiste perspektiivist vaadatuna lihtsalt nii tähtis. See info on osaliselt kõik juba praegugi olemas, aga küsimus on just see, et see peaks olema nagu võrreldav. Ehk siis siin on see koht, kus mina näen, et meil peavad olema mingisugused kokkulepitud andmed valdkondade üleselt, kus on see üks suur andmebaas ja kus need andmeid kasutavad need, keda vaja, kes seda siis peavad nagu tegema, et nii riik kui erinevad teised olulised osapooled. Aga ma kuidagi tahaks nagu jõuda ka võib-olla sinna, võib-olla te nüüd küsite seda, aga et üks asi on see, et ja võib-olla ma lähen teise teemasse, aga hästi oluline on ka see, et kui need andmed on kirjeldatud ja kui need andmebaasid on meil olemas ja kui me ka räägime, et 10 aasta jooksul võib-olla muutub niivõrd palju see, kuidas salvestatakse näiteks etenduskunsti, et ma lihtsalt hakkan mõtlema, et me peame mõtlema või liikuma oma 10 aasta perspektiinis sinna, et näha valdkondade üles sellist koosmõju ja spilloverit. Et ma oma perspektiivist näen nii palju, kus on ülikooli inimesed ja teadurid, kes sooviksid andmeid analüüsida ja siis on teine osapool, kes nagu arvab, et need andmed ei ole üldse huvitavad ja keegi ei taha neid kasutada. Et tegelikult on siin minu arust nagu võimalik tuleb luua ühisosa, et ka need andmed, mis andmebaasides on olemas, et kas või alustades sellest, et ülikoolid, kes omavad ikkagi nagu tihtilugu väga tugevat sisulist valdkondlikku kompetentsi, oskaks näha neid hetkel olemasolevaid olulisi, ütleme siis selliseid suundumusi ja nendest lähtuvalt siis nendes andmebaasides olevatest andmetest siis lihtsalt sellist mõtestatud sisu luua ja see võib olla tohutult lai ja kindlasti me ei suudagi seda kõike siin ära piiritleda, aga ma arvan, et kui me räägime andmebaasidest ja andmetest, siis me ei saa ainult nendest numbritest ja statistikast rääkida, et see võesti valdkond kõik nii muutub ja arvatavasti tulevikus on võimalik tänu nendele linkandmetele ja ka uutele tehnoloogiatele, et andmete salvestamine võtab palju vähem ruumi, on võimalik seda olemasolevat infot mõtestada ja analüüsida täiesti uut moodi, ma arvan, ja sinna peaks võib-olla ka mõtlema natukene. Just, et sellega ma olen küll väga nõus, et see tõesti on ka ju kas saaksid mikrofoni sinna poole? Ja, sest Mart on kohe juba valmis. Aga ma korraks tulen oma mõttekäiguga, et just nimelt rääkides ülikooli poolt, et digihumanitaaria mõte on tõesti see, et me saaksime nagu analüüsida hoopis uuel tasemel. Analüüsida suuremat hulka materjali ja omavahelistes seostes. Ja kui ma nüüd vaatan neid kahte väga kopsakat ja sisukat ajakirja, siis pean endale tuhka pähe raputama, et kummaski nendes ei ole ühtegi teatriteaduslikku artiklit ega ühtegi teatriteadlast. Meie õppetoolis töötab 3 inimest ja
me lihtsalt ei jõua, me teadvustame endale seda probleemi, et näiteks tõesti teatriteaduses meil on nii vähe inimesi ja neid, kes on akadeemilistel ametikohtadel, on näiteks väga palju ka juba hõivatud õppetööga. Nii et siin ma lihtsalt peangi nagu ka iseendale otsa vaatama ja küsima, et kas ma jõuan seda, et see huvist üksi ei piisa, eks ole, et see tõesti nõuab ka sellist asja kätte õppimist, aga ütleme nii, et esimene selline digihumanitaarne bakalaureuse töö on kaitstud, selleks oli vaja ka keeleteadlast kõrvale ja teemaks olid Andrus Kivirähki näidendid või sealt, mida siis digitaalsete vahenditega kaevati, sealt esitati nende kohta küsimusi. Nii et tõesti teadlase poolt ma saan öelda, et just nimelt selline seostatavus on küll see, mida me ise väga vajame. Aga ma näen, et Mardil on kommentaar ja just Liina. Sellele ma mõtlesingi, et kui äkki on teatriteadlasi liiga vähe, et andmebaasi suuri summasid kulutada ja selle tõttu olekski vaja, et see lõpp-perspektiiv oleks, et see oleks äpp, mis on paljude teatrikülastajate jaoks seoks asju. Ja siis kõik, kes minu juures teevad kirjeid, saaksid ka ennast motiveerida niiviisi, et nad teevad mingit olulist asja ja siis kui tekib küsimus, et kas on nüüd mõtet mingit asja rahastada, siis võib-olla kõigepealt tuleks alustada mitte andmete sisestamisest, vaid olemasolevate andmete põhjal proovida teha selline eksperiment, mingi prooviäpp ja siis kuidagi viisi katsetada, kas inimestel on sellele mingit rakendust, et vaadata, mis andmed on olemas ja siis nagu tutvuda, mille järgi või võid leida mingi sarnane asi kuskilt mujalt ja siis selle järgi teha mingi proov, enne kui suuri rahasid eraldada. Jah, Riinal on kommentaar. Ma oskan ainult näiteks tuua meie teatribiograafilist leksikoni, mitte bibliograafilist, vaid biograafilist. Ja kui kujutame nüüd ette, et see leksikoni artiklitelt on võimalik linkida kõik võimalikele andmebaasidele. Ma ei pea silmas Eesti omi, ma pean silmas, ütleme, Euroopa andmebaasidele, sest meil on näitlejaid, kes on filmides esinenud, dirigeerinud, heliloojaid, näiteks Jüri Reinvere, mida iganes. Aga nüüd ma küsin, Riina, sinu käest, et kui see andmebaas on enam-vähem sobilik, tasemel, kaasaegne, aktsepteeritav. Missugust ütle üks ainus järeldus, millist järeldust sina teatriteadlasena tahaksid kõigepealt saada sellest andmebaasist? Missugust järeldust sa tahaksid teha ükskõik kas autorite, lavastajate, näitlejate, mis on see, mida sa sealt leida tahad? Kõigepealt sul tuleb, ma ei saa seda kuskilt kätte ja ise ei oska öelda. Mis asi see on? Mida sa tahaksid? See on väga hea küsimus, selles mõttes tõesti see nüüd sõltub sellest uurimisküsimuse püstitamisest, eks ole, et millega ma tegelen. Ja ma põhimõtteliselt tegelen nagu kahe suure teemaga. Et ühte oma teadustööst, teist oma õppetöös. Õppetöös on mul, võtab märkimisväärse osa minu ajast tõesti vanem teatri ajalugu. Ja minu isiklik teadustöö on rohkem keskendunud just nimelt nagu kaasaegsele etenduskunstile. Et ilmselt sõltuvalt sellest, kummaga ma tegelen, ma otsin erinevaid asju. Aga näiteks üks selline teema, mis on varjus ja ma tegelikult saan toetuda kolleegidele hoopiski teisest instituudist, et kes on nagu väga tänuväärset tööd hakanud tegema. Ja teema, millega mina ka kogu aeg kokku põrkan, tegeledes vanema teatriajalooga, töötades koos kirjandusteadlastega, siis näiteks on tõlkijad. Tõlkijad, näidendite tõlkijad. Ja eriti just näiteks Eesti selles vanemas, ütleme 20. sajandi nagu esimeses pooles, eks ole, seal on info väga fragmentaarne. Et üks asi on tõlkijad, kes nad on eestindanud, kust need tekstid on tulnud, kas või dramatiseeringute puhul, millised tekstiversioonid, et saada nagu sellist nagu tervikpilti, et jälle õppetööst saan tuua sellise hea näite, et hiljuti kaitsti bakalaureuse töö, mida ma juhendasin ja millega oli väga palju väga huvitavaid probleeme, oli näiteks Molière Eestis. Et nagu on tervikuna siis ära kaardistatud kõige esimestest etendustest, millega oli terve suur segadus, kuni viimasteni siis, et kogu Molière, eks ole. Et nagu näiteks võtta üks selline nagu läbiv teema ja otsida need seosed üles. Ja
ja kui näiteks otsides sellist nagu ühenduskohta, siis näiteks kaasaegne kunst tegeleb ikkagi aeg-ajalt ka näiteks klassikaga. Võetakse klassikalisi tekste, kas või Dantet on siin toodud sinna nagu täiesti kaasaegse kunsti teostesse ja nii edasi, et leida nagu näiteks need kohad, kus on üldse tegeletud näiteks Dantega, kes ei ole Eesti kultuuris nagu nii oluline näiteks kui Shakespeare, aga et nagu kaardistada ära kas või üks autor läbivalt erinevates teostes, erinevates perioodides ja ka eri kunstiväljadel, näiteks kes on Dantest inspireerinud. Või siis tõesti sellised asjad, mida aeg-ajalt alati tuleb nagu üle teha, et Eesti teatris Shakespeare, Eesti teatris Molière, Eesti teatris Tšehhov, et võtta nagu üks autor ja seal näiteks tuleb kohe tõlkija küsimus juurde, mis on info, mis kipub kaduma. Nii et selliseid asju, et nagu see on just nimelt selline nagu võrgustiku loomine, milles mina olen näiteks huvitatud. Et kus minu nagu uurija huvid ja õppeju huvid nagu väga tugevalt kohe esile tulevad. Nii et midagi sellist. Kas nagu absoluutselt lingitud andmebaas lõpuks sellele kõigele vastab on nagu ise küsimus, aga see oleks nagu ideaal, et ma kuskilt saan sellele infole jälile. Jah. Nii, jah. Lihtsalt ütleks paar sõna, et just see, mida te praegu kirjeldasite, ongi see, kuhu võiks jõuda selle ühtse baasiga ja kuhu mingi lapse kingades elab on proovinud jõuda. Ehk meil on olemas üks ja sama autor, meil on olemas teater, meil on olemas lavastuse nimi, meil on olemas osalejad ja kõik nad saavad siis omavahel lingitud ja lõpuks tekibki see võrgustik, mis annab siis võimaluse mingisuguseid järeldusi teha. Et see on väga õige mõte ja ma olen selle poolt väga. Just, aitäh, et võrgustiku loomine on kindlasti üks hästi oluline märksõna, et mille suunas liikuda. Ja seda nagu meeles pidades, et siis nagu järgmine teema, mille juurde ma tahtsin tüürida, mis tegelikult on siin kogu aeg õhus, aga et seda veel nagu selgemini nagu välja tuua ja mis tõukub ka minu isiklikust kogemusest just ka sealt Draamateatri ajast, kui me hakkasime koos Ene Paaveriga katsetama. Ja see on probleem, mida ma olen ka hiljem kohanud ja saanud ka kolleegidelt aru, et see ongi nagu päris probleem. Ja eriti ma kohtasin seda siis, kui ma ise läbisin kursuse programmeerimisest maalähedaselt, et siis nagu sellise esmase algtaseme programmeerimise kursuse ma olen nagu ise läbi teinud, üks ainepunkt. Kahjuks ei olnud aega, et minna edasi ja nüüd nad ei tee neid enam, aga et see küsimus siis tõukub just nimelt sellest, et meil on see kultuurimaailm ja tehnoloogiline maailm ja juba praegu tegelikult tulid välja nagu sellised kuumad kartulid, kus need loogikad on mõnevõrra erinevad. Et kui ma kirjutan teksti, ma võin väga hästi kirjeldada mõnda väga subtiilset kunstiteost, põimida sinna erinevaid teooriaid, erinevaid mõisteid ja öelda, et see on see ja see on see ja see. Ja siis leiutada uusi hübriidseid mõisteid millegi kirjeldamiseks, aga see ei sobi tehnoloogia maailma jaoks, sest ta ei ole piisavalt konkreetne, teda ei anna kuskile standardisse panna ja ta võib nagu kaduma minna selles mõttes, et ta nagu ei klapi hästi selle maailmaga. Ja nagu see teemaring ongi siis selline kultuuri ja tehnoloogia ja just nagu kultuuri ja tehnoloogia inimeste nagu selline koostöö. Et teil on sellega nagu päris palju kogemust, et osa teist tuleb otseselt tehnoloogia poolt, püüdes nagu ära õppida seda kultuurimaailma ja siis on siin suur osa meist on kultuuriinimesed, kes on ära õppinud tehnoloogiat, et kas te võiksite igaüks nagu oma seisukohad veidi valgustada, et mis on need meie sellised nagu ühisosad nagu õppimise mõttes, et nagu üksteise keele ja mõtlemise nagu õppimise mõttes, et mis see on, mida me peame endale teadvustama, kui me kultuuri ja tehnoloogiat üritame niimoodi praktilisel tasandil kokku panna niimoodi, et see tõesti annaks meile mingisuguse töötavat tööriista. Tuli lühidalt öelda, et mul on nagu praktikast jäänud mulje, et seal see põhiküsimus on selles minu meelest, et mingi osa sellist raskesti standardiseeritavat jääb alati, aga see ei tähenda, et kõik on mitte standardiseeritav. Et see alati on nagu see küsimus, et kuhu maani on võimalik, nagu,
kui palju on võimalik standardiseerida ja kas see piir on nii-öelda nihutatav, kas on võimalik jõuda nagu kaugemale standardiseerimisel, mida sellega võidetakse, mida sellega kaotatakse. Et kindlasti eesmärk ilmselt ei saa olla ja ilmselt ka ei ole kõige standardiseerimine. Mul on jäänud selline mulje. Vabandust. Ma ise andsin sulle enne. Jaa, ma pean Lauriga nõustuma selles osas, et olen isegi kokku puutunud selliste performance itega ja mida tahaks nagu lisada, aga ma ei oska seda teha kuidagi. Et mul ei ole seda vormi selle jaoks loodud ja võib-olla siin peakski mõtlema, et kuidas see vorm luua võimalikult paindlik, siis aga samas ta oleks nagu ikkagi mingis alges nagu standardis kinni, et tegelikult sama teema, et kuhugi maani me saame seda nagu tehnoloogiliselt paika panna ja kuhu ja sealt edasi peab olema selline kunst, mingi selline. Mina arvan, et seda probleemi ei ole vaja lahendada. Standardiseerida tuleks väga palju ja asjad tuleks teha väga lihtsaks ja siis peaksid inimesed need selgeks õppima ja pärast selgeks õppimist treenima seda väga kiiresti tegema. Ja üks teeb ainult oma lõiku, sellepärast et see töömaht on hiiglaslik ja võib-olla me teeme plaane sisestada nii palju andmeid, nagu see ei ole üldse realistlik sisestada. Ja siis ma arvan, et kui seal on spetsiifiline dimensioon sellel, siis võib-olla tuleks sellega kas kasutada märkuste lahtrit või siis mis on miscellaneous või siis sinna lisada arvustused, mis kõnelevad ja mis nõuabki täpselt siis sisseelamist, et millega seal täpselt tegu on. Jah, et see ühise keele leidmine on muidugi nagu alati kipub olema väga keeruline, aga et tegelikult seal midagi hullu ei ole, et mõlemalt poolt tuleks püüda nagu natukene õppida seda, kuidas see teine maailm nagu töötab. Et see tähendab siis seda, et tegelikult need tehnoloogia inimesed peaksid ise minema teatrisse, vaatama, proovima osaleda. Ainult niimoodi nad saavad tegelikult mõista nagu neid probleeme. Samamoodi ka andmebaaside koostamisel, et nad peavad ise tegelikult aru saama, nagu, kuidas see töö käib. Sest et ega arvuti ei lahenda ise nagu suht mitte midagi, et see kõik on ikkagi inimese nagu pingutus ja panus ja kui see inimene ei saa aru, mida vaja on, siis on see väga raske. Ja teiselt poolt siis samamoodi ka tegelikult need loomeinimesed peavad samamoodi see sama programmeerimine maa lähedalt, ma usun, avas natuke silmi, et kui keeruline see tegelikult võib olla, sest et arvuti mõnes mõttes on nagu halastamatu. Et ta teeb täpselt seda, mida sa ütled, mida ta teeb, aga mitte seda, mida sa tahad, et ta teeks. Et sa ei saa lihtsalt öelda, et anna mulle see tulemus kätte ja kõik on ja sa pead ise kiireldama väga, väga täpselt, kuidas selle tulemuseni jõuda. Aga see oli väga lõbus. Jah, on küll. Sellepärast me seda teemegi. Ja tahaks seda ka veel öelda, et loomulikult, et see tehnoloogia valdkond, et see on tegelikult küllaltki loovust vajav, et ilma loovuseta seal väga hakkama ei saa, nii et küllalt seal leiabki selle ühise kokkupuute koostööpunkti. Võib-olla lihtsalt veel lühikese ääremärkusena jah, et mõlemal poolel tasuks nii-öelda julgelt peale hakata, et mina julgeks kasutada tehnoloogiaid, olemasolevaid tehnoloogiaid ja tänapäeval juba nii palju igasuguseid kirjeldavaid ja abiprogramme, mis aitavad sul, kui sa isegi väga programmeerimist ei oska, siis on võimalik mingid altteadmised endale ikkagi täitsa iseseisvalt autodidaktiliselt selgeks teha tegelikult videoloengute abil näiteks, aga et jah, ma arvan, et selline julge nii-öelda alustamine on tähtis, aga kindlasti tänapäeval tasub meeles pidada, et on olemas nii-öelda sellised teenuse disainerid, infotehnoloogia inimesed, kelle töö ja roll ongi see, et nad viivad kokku selle tehnilise poole ja siis selle looja seal, ja kes justkui peakski siis nagu olema see vahelüli mõlema osapoole vahel ja kes peaks siis ka nagu defineerima ja synteesima nii-öelda need mõlema osapoole vajadused ja siis need nii-öelda selgeks tegema. Et kindlasti on need vahendid ja võimalused, kuidas selline tehnoloogia ja loovmaailm kokku saavad olemas ja nad, ma arvan, käivad ideaalselt kokku tegelikult. Aitäh, et ma võib-olla isegi
ei räägiks siin nagu loovmaailmast, sest ma olen absoluutselt nõus sellega, et tehnoloogia on väga loov. Olles tehnoloogia inimeste keskel üles kasvanud. Aga võib-olla, et üks selline suur eristus, mis siin on tõesti mida ma ise tundsin, et kui ma tegin seda kursust ja mul oli kõik läbitud ja siis mul jäid mõned lisaülesanded. Veel natukene arvutamist, aga siis mul tuli mingid väga-väga erialased asjad peale, mis nõudsid sellist keskendunud tähelepanu. Ja siis ma võtsin uuesti need arvutamisülesanded. Ja ma sain aru, et ma pean oma peas midagi nagu väga teistmoodi tegema. Et nagu sellisest keelepõhisest ja lineaarsest mõtlemisest, mis on mulle kui humanitaarile omane, pean ma oma aju seadistama nagu teistmoodi mõtlemiseks. Ja nende kahe poole kokkupanemine on selline tõesti ajugümnastika. Ja selles on oma nauding, et ma kindlasti ei ütle, et see on ületamatu, vaid et vastupidi, see pakub väga suurt naudingut, aga et võib-olla just tõesti selline nagu arvupõhine või ühelt poolt ja teiselt poolt nagu keelepõhine mõtlemine on need, mis nagu vajavad sellist nagu kokkutoomist. Ja ma olen ka pannud tähele, et mida paremaks lähevad andmesisestamise tulemused, seda vähem on mul huvi selle materjali vastu, mida ma sisestan ja veel vähem selle vastu, kas tegemist on halva etendusega Stalini ajast, et see andmete kvaliteet on nagu olulisemaks muutunud. Seal on fookus teise koha peale nihkunud. Nii, ma vahepeal vaatan Heidi otsa, et kas meil on mõni veebiküsimus? Ei ole praegu. Võib-olla veel, aga Kiina ja Gert, et pikaajalise andmebaaside ja erinevate kataloogide kasutajana. Lihtsalt tahaksin juhtida teie tähelepanu või meenutada seda Tigari näidet, mis meil oli. Et peaks ikkagi olema nagu selge. Kui me midagi teeme, siis milleks me teeme. Kui Tigaris on erinevad väga head andmebaasid, mis on digiteeritud, aga kui selle konkreetse otsingu peale annab ligi 2000 tulemust, siis see on juba müra. Ja Gert Raudsapal oli kommentaar. Ma väga vabandan, et ma ei saanud töö tõttu siin varem osaleda. Ma jõudsin täpselt selleks ajaks enam-vähem, kui siin see arutelu algas. Aga ma tahaksin ühe teise asja sisse tuua ja alustada kuidagi nagu mingisuguse protestse asjaga, et kas keegi oskab mulle öelda näiteks, et kus ma leiaks 75. aasta Draamateatri lavastuse Puravik, mis oli väga halb ja mida mängiti 2 korda, kus oli suurepärane Eino Mandri monoloog. Sellest on säilinud Aktuaalse kaamera katteplaan, sellest on säilinud Eesti Raadio helisalvestis ja A4-l 10 lehte Draamateatri arhiivis. Seda ei ole võimalik leida, eks ole. Seda lihtsalt ei ole võimalik leida. Sellega ma tahtsingi jõuda selleni, et tegelikult, et kui mina praktikuna mõtlen andmebaaside peale, siis ma mõtlen tegelikult selle peale, kuidas minu intellektuaalse omandiga käitutakse ja kus ta on ja kes selle ligi pääseb. Ja me elame praegu ajastus, kus meil ju tekib terabaitide kaupa iga aasta juurde seda massiivi. Ja mina oleksin nagu huvitatud sellest, või ma tean ka seda, et tegelikult ka teatriteadlased, eks ole, selle asemel, et minna kuskile asja otsima, konkreetselt digimaailma, lähevad lihtsalt kuhugi teatri dramaturgi juurde ja helistavad, küsivad, kas sul see asi on olemas, eks ole, anna mulle see lint. Et tegelikult meil puudub praegu täielikult süsteem, mis tegeleks teatrite juba kasvõi digiteeritud arhiividega ja mis tegeleks sellega, et igal teosel on olemas ka artefaktide nimestik juures. Ma tõin siin mingi hüpoteetilise Eino Mandri, aga seda kasvõi meie teatri ajast, et kes oskab öelda, mis artefakti alla läheb. No 99 pealavameistri esinemine teatri ühes aktsioonis, eks ole, mis on digiteeritud, mis on olemas. Et kas ma leian selle üles, kui ma tahan seda otsida, kui mul on seda väga-väga vaja. Ja ma saan aru, et need digitaalsed materjalid, see intellektuaalne omand on igal pool praegu laiali. Et ma tahtsingi lihtsalt sellepärast seda siin sõna võtta, et ma tahtsin sellele üles kutsuda seda kogukonda, et me tegeleks tegelikult konkreetselt nende asjadega. Et kuhu see kõik see lõpuks jõuab ja et see lõpuks oleks
nendes andmebaaside kaudu, mis üles ehitatakse ükskõik mismoodi, leitav, sellepärast et ma tean ka, et ütleme siis võib-olla siin esinejate esindusorganisatsioonid, mida ma lähemalt tean, ka tegelevad sellega, et tegelikult rahvusvahelist artefaktide koodid nendele igale esitusele külge panna. See on puhtalt nüüd siis nii-öelda kaubalistel eesmärkidel, eks ole, et koguda litsentsitasusid, aga need oleks ju kasutatav ka muudes sellest suuremas andmebaasis. Aga need kõik asjad on praegu natukene ripakil ja vajavad korrastamist. Aitäh! Ja, aitäh! Ja siin kohe tulevad reaktsioonid, et Mart ja Laur on mõlemad reageerinud. See lahendus, kuna materjale on tõesti väga palju rohkem, et kuidas õigustega saab, see on keeruline lugu ja need peaksid olema otsitavad ja siis tuleb lihtsalt luba küsida, et näiteks fotodel autoriõiguste jaoks loa küsimise süsteemi ei ole olemas ja see samuti eraisik ei tohi kellegi isikuandmeid otsida ja siis peaks teoreetiliselt pöörduma Rahvusraamatukogu poole, kes saaks siis küsida inimeste käest, kas seda fotot tohib kasutada ja see ei ole ajakirjandustsükliga nagu sünkroonis. Aga lõppkokkuvõttes selleks, et kõik need materjalid ka haruldaselt kättesaadavaks muutuksid, siis selleks on vaja kogu tööprotsessi kiirendada ja lihtsustada ja standardiseerida ja siis komplitseeritus tuleks nendel asjadel, millele peetakse vajalik teha nagu teise astme komplitseeritum kirjeldus. Ja see eeldab nii andmespetsialisti tööd kui digiteerija tööd. Et kõige olulisem võib-olla oleks üldse nagu andmespetsialisti ja digiteerija palka tõsta ja nende tööd hinnata kõrgemini, näiteks anda neile auhindu. See on ettepanek Eesti Teatriliidule. Aga Laur? Jah, et konkreetselt Teater 99 lavameistri esinemise osas või nii-öelda 99 pärandi digiteeritud versioonide osas selle osas toimub see on Kultuuriministeeriumi konkreetselt ka teatrinõuniku poolt menetluses ja hetkel on prioriteedina pisut kõrvale jäänud seoses etendusasutuste tegevustoetluse menetlemise ja etendusasutuse seaduse muutmise seadusega seotud ministri määruse väljatöötamise protsessiga. Aga selles mõttes seal on väga palju väga konkreetseid küsimusi ja ka kättesaadavust ja sellega seotud, mis sa nagu väga selgelt välja tõid, kättesaadavus, eks ju, ja sellega seotud, eks ju, autoriõigused, tasud, kuidas seda tehakse, mõõdetakse ja nii edasi, et see on nagu, on teada, kaardistame seda, just eelmine nädal oli selle osas päris pikk koosolek, esmaspäeval oli päris pikk koosolek, et selles mõttes see on kõik teada. Teiselt poolt, ja võib-olla see on nagu liiga poeetiline sissetoomine nagu Kultuuriministeeriumi töötaja poolt, aga seal on ka nagu see mõõde, et mis siin ennem sai toodud välja, ma ei mäleta kelle poolt, siis Rakvere teatri esindajate toodud nii-öelda see hüüdlause, et teater on kaduv kunst ja kaob ära, et kuskil on jälle ka see mõõde, eks ju, et mingi asi ka kaob. Et alati jääb see, eks ju, et ütleme, et alletus etendusest ei ole ju ükskõik mis vormis, siis ei ole nagu see etendus ise, selles mõttes ei ole puhtal kujul, see on selge, aga mingi kadu jääb ilmselt ka osaliselt alati. Aitäh. Et tegelikult see küsimus tüüriski selles suunas, et kuhu me selle aruteluga tahtsime jõuda, et me oleme siin natukene käinud nagu kassid ümber palava pudru, aga püüdes seda välja kaardistada, otsides ka tõesti seda, et mis meil on ja mis meil võiks olla. Aga tänast päeva kuulates ma skitseerisin endale siia kiiresti sellise nagu midagi tabelilaadsat, et esitada selliseid põhiküsimusi ja mille võib-olla üks katusküsimus, mis läbib neid kõiki, on tõesti see õiguste küsimus, need autoriõigused käivad siia kõige juurde, aga et alustada niimoodi lihtsalt sellest, et kui me räägime teatri andmebaasidest ja kui meie eesmärk võiks olla ikkagi selline, et meil on mingisugune ühtne ja hästi lingitav andmebaas, aga samas säilib erinevus, siis üks küsimus on kindlasti see, et
kes teeb seda andmebaasi ja kes seda omab, et küsimus, mille Katre Väli siin ka päeval esitas ühele esinejale, et kes seda asja omab ja meil on väga erinevad omajad. Meil on riik, eks ole, oma struktuuride, muuseumite, agentuuride kaudu. Meil on erasektor, meil on ka, ja ma saan aru, et elab nii-öelda nagu see tegija võiks olla üldse kogukond, mingis mõttes ka teatrid ise on kogukond, kes sisestavad andmeid ja nii et siin on juba tõesti selline avalikkuse ja riigi ja kodanikkonna ja erasektori vaheline selline nagu võrgustik ja nagu me päeval kuulsime ka see, et näiteks tõesti see, et entsüklopeedia kirjastust enam ei ole, et on tekitanud nagu väga suure lünga või augu, paljud andmed on jäänud seisma, nad ei arene enam edasi. Nii et igal pool on nagu omaenda nagu spetsiifilised probleemid ja siis teine selline sõlm, mis on käinud väga palju läbi, on tõesti see kese. Ehk siis, mis on see nagu keskmine infoühik, mille ümber kõik koondub. Väga paljudes nendes on lavastus ja just need, mis on lavastuse kesksed, võiksid omavahel siis nagu koonduda, aga näiteks ETBL on isikukeskne. Muis on sellise kirjekeskne, et kus on siis dokumendid esemed, eks ole, mis teeb tõesti nagu ka teatri uurimise keerukaks, on see, et kui kirjandusuurija uurib kirjalikku teksti, siis teater on selline multimeediumlik nähtus, et meil on nii sõna, inimene, ruum kui tõesti audiovisuaalsed vahendid tänapäeval, et meil on lihtsalt väga palju erinevaid asju, mis sest, et teater ise kaob või see kunst ise kaob. Aga siis, kui tulla nende nagu sõlmküsimuste juurde tagasi, siis tõesti väga oluline kasutaja, kelle jaoks on tehtud, kas ta on tehtud uurija jaoks, kas ta on tehtud nii-öelda sellise laia rahvamassi jaoks, kas ta on tehtud riigi jaoks, või ta on tehtud teatri professionaalile. Et need kõik tähendavad ka nagu erineval viisil nende andmebaaside ülesehitamist. Ja siis 4. punkt on selline nagu esialgu võib-olla minu jaoks veel kõige hämaram, aga mida ma nimetaksin nagu väljundiks, et või selle eesmärgiks või perspektiiviks, et kas ta on mõeldud tööprotsessi jaoks, kas ta on mõeldud mineviku ja nagu talletamiseks, kuigi need ei ole enam üksteisest lahus küsimused, või kas ta on mõeldud teadustööks ja et siis kuidas saada need andmed sealt kätte ja üks teema, mida me tegelikult ei ole puudutanud, aga mis on väga lähedalt seoses selle nagu võrgustiku küsimusega on näiteks andmete visualiseerimine, mis on digihumanitaarias ka üks selline väga oluline teema just nimelt, et luua need võrgustikud meile nagu visuaalselt, et me näeksime neid seoseid, et millistes kultuurimajades siis Rakvere teater sõidab, et nad õnneks teevad seda ise ka päris nagu hästi, aga et kas see annab meile nagu piisavalt andmestatud infot, mida on võimalik kas siis nagu riigil kasutada otsuste tegemiseks või teatri uurijal mingisuguse üldistuse tegemiseks, nii et siin nagu küsimusi on. Aga see, mida ma tahaksin nagu teile siin veel nagu selleks lõpuringiks põrgatada, on siis see, et kuidas te näete just nagu institutsioonide seisukohalt seda küsimust, et kuigi tuleviku perspektiivi oli siin mõnevõrra erinevalt kirjeldatud, aga et kui me liigume ikkagi sellise nagu kompleksse andmebaasi süsteemis, siis kes on see nagu keskne institutsioon, kes peaks selle eest vastutama või et kus see pall asub? Kultuuriministeerium. Ma ütleks pigem niimoodi, et Kultuuriministeeriumi mul ei ole ka nii-öelda ju volitust kogu Kultuuriministeeriumi eest rääkida, aga Kultuuriministeerium tegeleb näiteks konkreetselt etenduskunstide puhul poliitika kujundamise ja selle rakendamisega. Andmed on selle jaoks nii-öelda nagu siis sisend, eks ju, ja teiselt poolt see on ka mingi poliitika eesmärk, nii nagu see on Kultuur 2030 ka nagu välja toodud. Ja Kultuur 2030 juures iseenesest on ju ka nende valitsuse poolt vastu võetud ja osaliselt ka teadmiseks võetud siis teemalehtede puhul. Seal on toodud välja ju ka mingid numbrid, eks ju, mingid rahanumbrid. Ma ei oska hetkel kommenteerida, et mis seis selle rahalise poole pealt, ma ei oska selles mõttes kommenteerida, et mingid eesmärgid on seal väga selgelt kirjas. Kuidas on rahaliste otsustega, jah, väga täpselt ma ei oska hetkel võib-olla sõnastada. Aga jah, sellest tulenevalt siis on küsimus, et kes seda nii-öelda täidab ja see on küsimus sellest, et kuidas
riik näeb võimalikke teostajaid ja näeb siis ootusi nendele teostajatele ja kuidas neid ootusi näevad nende teostajate siis ma ei tea, asutajad või omanikud ja nii edasi, et eriti kui need asutajad ja ühesõnaga, kui see nii-öelda institutsionaalne maastik on nagu erinev. Et selle osas ma olen nõus, et andmed ja nende kogumine on oluline. Siin on muidugi erinevad, eks ju, mõõtmine, et üks asi on jooksvad andmed nii-öelda nagu korraldusliku poole pealt, teine asi on kogu see pärandi pool ja kuidas seda teha ja kolmas pool on, ütleme, see nii-öelda andmed kui sisend poliitika kujundamiseks ja jõustamiseks. On nagu erinevad osad sellest andmest. Et ma hetkel ei oskaks nagu lõplikku seisukohta nagu öelda, et see institutsioon on nemad. Et Kultuuriministeeriumil kahtlemata on seal oluline roll selles kõiges ja ka mõtleme ja tegeleme sellega päris aktiivselt. Mina arvan, et praegu ei ole aeg mõelda, et milline peaks olema terviklik andmebaas, sest see puudutab ainult kättesaadavust, et me peaksime kehtestama standardi, kuidas mingeid asju sisestada, see peaks olema lihtne ja jäik ja siis kui sa järgid seda, siis sa saad andmesisestamiseks raha, näiteks siuke klausel võiks olla, siis seda tehakse mitmel pool ja isegi sellest pole hullu, kui seda dubleeritakse vahest ja siis tuleks teha prototüüp, mis on läbi proovitud, et mida selliste andmetega peale hakata oleks siis, kui oleks 30 aastat mööda läinud. Ja siis paralleelselt toimub digiteerimine ja siis mingi aja pärast me leiame olukorrast ennast, kus on palju standardseid andmeid ja siis sinna juurde käivad digikoopiaid ja siis võib siis juba vaadata, mida selle andmekoguga peale hakata. Aga mis puudutab seda, kuidas teatrit peaks siis representeerima kaduvat kunsti, et ma arvan, et me teame küll, kuidas seda saab teha, me peaks selle tuleviku eest ära otsustama, mitte jääma ootama, millise 3D lavastuse skaneerimise peale nemad tulevad. Et ma arvan, et see on suht nagu ERR-is on näha, et väike kirje ja video ja inimesed vaatavad sealt kogu aeg. Et siis me oleksime nagu need Aleksandria filoloogid, kes otsustasid, et need 3 kreeklas, keda tulevik teab, on Aeschylus, Sophokles ja Euripides. Et me saame teha võtta samasuguse positsiooni, et ülejäänud käsikirjad, et Aristofanes ka natuke säilitati ja Menandros tuli pärast kuskilt välja, sest teda mängiti nii palju. Nüüd ma räägin siin teatriajaloolasena, aga ülejäänu, see on pahn. Ja Caesar kirjutas enda elust 2 raamatut, seetõttu õpitakse sealt ladina keelt siiamaani. No just, ja nii edasi, eks ole, et nagu võtta endale selline nagu tuleviku demiurgi positsioon on praegu meie võimalus. Ma saan aru, et on see välja pakutud idee. Küsimus on pigem selles, et oma töös ma jääks tohutult hätta, kui me langetaks otsuseid, et kas või milline on üks muisikirje, ega mul ei õnnestu seda kellegiga kokku leppida, ma pean selle iseenda jaoks kokku leppima, siis ma saan seda ainult oma alluvatele peale suruda. Ja ülejäänud muuseumitöötajad teevad siis nii, nagu nemad on samamoodi otsustanud, et see tegelikult ei ole võimalik kokku leppida, sest inimesed on nii individuaalsed. Jah, et ilmselt see kokkuleppimine ilmselt on ka üks selliseid nagu olulisi selliseid kuumi kartuleid või pudelikaelu. Jah, et hea küsimus tõesti, et kes peaks seda siis nagu ära tegema kõike. Ma ei tea. Selles mõttes, et mida ma tean on see, et mida see tähendab on. See tähendab tegelikult, et seal on vaja mingit pidevalt hooldust, on vaja mingeid inimesi, ilmselt siis inimesed tähendavad kohe raha ja see peaks olema siis siukene pidev ja jätkuv institutsioon, et siuke pikaaegne. Aga ma ei oska praegu küll öelda, kes see võiks olla või äkki on kellelgi ideid. No muis on musaalipõhine. Aga näiteks osaleja kirje võib seal olla siis ka, kui veel ei ole portreet sellest inimesest tehtud, siis tema elulugu võib seal olla. Ja muis on mitte hästi kasutatav, aga väga hästi säilitav andmebaas. Ehk siis ideaalis oleks vaja midagi, mis säilitab sama hästi kui muis ja on sama kasutatav kui mõni teine hästi kasutatav andmebaas.
ma tahaksin lihtsalt siin ilmselge nagu välja öelda, et näiteks konkreetselt Eesti Teatriagentuur on ju teinud konkreetsetes lõikudes, no ütleme, nagu ma ütlesin, või nagu me kõik teame, et selle andmebaaside puhul on ju erinevaid rekursse, et konkreetsetes lõikudes on teinud Eesti Teatriagentuur super head tööd, et see kindlasti nii jätkub nendes lõikudes ja seal on kindlasti nagu, eks ju, küsimusi, mida saab täpsustada või laiendada ja arutada, kuidas ja mismoodi ja nii edasi, eks ju, et lihtsalt, et see ei oleks mitte välja öeldud, eks. Aitäh, et kuna tegelikult meie aeg hakkab läbi saama, et ma saan aru, et meil on siin nagu välja toodud nagu lahendamata küsimused ja kokkuleppemata teemad, et kas teist keegi veel kiiresti tahaks midagi kommenteerida sellel teemal? Või kas veebist? 2 küsimust. Võtan sult hetkeks ära. Nii, veebis on 2 küsimust. Kas kultuuripoliitika eesmärgiks võiks olla luua riiklik loovisikute ja loometeoste register, kuhu jookseks sisend praegu toimivatest andmebaasidest? Võib-olla Kultuuriministeeriumi esindajale, et olen Kultuuriministeeriumi kunstide osakonna üks sisunõunikest. On olemas erinevad sisunõunikud erinevate valdkondade jaoks, et ma selles mõttes kõige eest kokku ei oska öelda. Nagu mainitud sai, eks, et andmestik on erinev erinevates valdkondades, et hetkeseisuga minu teada ei ole võimalik niimoodi naksti seda teha, aga jah, ühesõnaga nii-öelda see eesmärk, et otsused oleks infopõhised, ilmselt on ikkagi nagu laiem, et see ei ole ainult etenduskunstide puhul. Et mul on jäänud mulje, et eesmärgina me suurema ülevaate poole, andmepõhise poole liigume, aga ma ei oska nagu erinevate valdkondade lõikes, võib-olla sul on isegi parem, Karl, ülevaade, mis seis erinevates valdkondades on ja kui tehtav see nii-öelda mega andmebaas oleks üldse. Aitäh, kui meil on veel aega, siis ma lühidalt kommenteeriks, et jah, tegelikult selline valdkondade ülene põhinäitajate, lihtsustatult praegu öelduna lihtsalt nagu selliste põhinäitajate andmekogu loomine on oluline ja vajalik. Tegelikult on see täpselt sama pool, millest me enne rääkisime, et andmed on olemas, et neid on kogutud erineval viisil ja need on, ma ütleks, et kaootilised lihtsalt need lähteandmed, kuidas nendele on lähenetud, on erinevad. Nüüd peab olema keegi, kes teeb sellest nii-öelda sellise ühise sisendi ja see on küll üks nagu, ma julgeks öelda, üks nagu Kultuuriministeeriumi prioriteete ja ka tegelikult siin on otsene seos selle Kultuur 2030-ga, kus üks teemaleht, mis puudutab digikultuuri, on väga kaasaegne ja huvitav. Ja seal on ka selgelt öeldud, et me soovime nii-öelda kultuuri andmete ja seda avaandmete ressurssi oluliselt suurendada nii, et nagu kõik, kellel on huvi ja soov kultuurivaldkonna andmeid kasutada, et neil oleks suurem ligipääs. Kas me alustame siin ERR-i, ütleme, kõigest sellest, mis neil on hästi laialt öelduna, kuni siis konkreetselt mingi väga kitsa digiteeritud valdkonnani välja, et see on hästi lai eesmärk, aga konkreetsete sammudega tegelikult ministeeriumis ka inimesed, ma julgeks öelda, hetkel isegi tegelevad juba. Ja teine küsimus, kas on olemas või kavas luua näiteks kultuurimajade andmebaas? Milline asutus, milliseid tehnilisi võimalusi omab? See on siis mitmele inimesele küsimus ilmselt. Ma võib-olla kommenteeriks ka, et nüüd ei ole Katre Väli kahjuks pidi lahkuma, et ta oskaks pikaajalisema Kultuuriministeeriumi töötajana paremini öelda, aga et olen kultuurimajade osas ka suhelnud siis vastava nõunikuga ja nagu arutanud seda teemat, et on nagu mõningaid
isegi konkreetseid etendusasutusi, kellele eeldatavalt või teadaolevalt on nagu väga hea ülevaade. Kindlasti on olemas nagu mingi ülevaade juba praegu olemas. Ja siis on alati see küsimus, et millise eesmärgiga selline andmebaas ja mida sellest siis mis eesmärgiga seda rakendada, mida sellest järeldada ja nii edasi, eks, et need on nagu alati nagu seotud teemad. Et mul ei ole täit ülevaadet praegu, võib-olla mingil määral see on olemas. Lõpuks ju Rahvakultuuri Keskus ka ju tegeleb kogu valdkonnaga, et kultuurimajadel on päris hea ja toimiv võrgustik. Lihtsalt hetkel ka muude tööde kõrval ei ole seda hetkel kahjuks saanud prioritiseerida. Mina ootan, et jätkuks biograafiline leksikon, sellepärast, et ma kasutan seda igapäevaselt tööks ja tegelikult ma olin päris üllatunud kõige selle peale, sest arvestades näiteks nõukaaja lõpuks, kui tähtis oli entsüklopeedia minu jaoks lapsena, siis see on päris üllatav, et sellise asja arendamine on nagu soiku jäänud mingitel asjaoludel. Jah, ma võin kohe tuua konkreetse näite, kus tõesti sihukesest andmebaasist oleks väga kasu. Et ongi need samad teatrid, et kui nad saaksid kiiresti näha, mis on tehnilised võimalused erinevates mängupaikades ja mitte ainult kultuurimajades, aga kas või see sama Vaba Lava on ju, mis iganes on ju tegelikult mängupaikasid on hästi palju. Et see oleks kindlasti väga, väga kasulik just nendele, kes produtseerivad midagi. Kas või Eestist väljaspool saavad tulla vaadata kuskilt, okei, siin on see koht on ju, ma ei tea, seal on nii palju inimesi saab panna, on ju, publikut nii palju kutsuda ja nii edasi. Et jah, ja ma tean seda, et teatritel kindlasti, ma nüüd ei oska öelda, kas on terviklik, aga kindlasti paljudel teatritel on selline nimekiri vähemalt Lidianis küll olemas, sellepärast, et nad ju ometigi, kui nad teevad oma etendusi, siis nad peavad need sinna sisse kandma. Olen ka aru saanud, et ütleme minemata nimedesse, et konkreetsed isikud, kes sellise planeerimisega etendusasutuste puhul, kes väga palju ringi liiguvad, peavad tegelema, siis konkreetsetel isikutel on päris hea ülevaade. Ja olen ka aru saanud, et ka erinevates kohalikes omavalitsustes teemaga, et millised saalid on olemas, millised on sealsed nii-öelda kuni selleni välja minu teada, et ma ei tea, kus saab põrandasse kruvida, kus ei saa põrandasse kruvida, kus on nii või teisiti, et seda ülevaadet, kui seda on praegu võib-olla osalisel määral, et siis sellega tegeletakse ja paralleelselt veel Kultuuriministeerium koos Rahandusministeeriumiga siis Euroopa fondide toel on hetkel tellinud ka mõttekoda Praxis teeb uuringut ressursside kasutamise küsimuses Põhja-Eesti riigi sihtasutuste puhul, et seal on küll, seal on erinevad aspektid, aga ka ruumikasutus ja sellised küsimused on seal nagu fookuses. Et ühesõnaga liigume sinna suunda. Jah, aitäh, et see oli väga optimistlik, et liigume. Et kui Indrek Iibrus enne kuulutas välja uue ajastu, et siis et see on kohe saabumas ja siis ma arvan, et meie vestlusring on väga hea kokku võtta sellega, et töö käib ja liigume. Et siin tuli tõesti hästi palju teemasid ja üks asi, mis mind jäi veel nagu siin kummitama, on see, et just eriti mõeldes nende külakultuurimajade peale ja mis on seotud sellega, mis enne ütles Gert Raudsepp, et kui uurijal on midagi vaja, siis ta helistab, et ma usun, et tegelikult igas teatris tõesti ongi need inimesed, kes teavad, kus saab kruvi keerata ja kus mitte. Et sellepärast õnneks meil ei ole, õnneks meie kultuur on piisavalt väike, et me teame ka, kus riiulis miski asub niimoodi, et me leiame selle info alati üles. Et me saame piisavalt toetada veel materiaalsele maailmale, aga selge on see, et me tõesti ka liigume väga tugevalt digitaliseerumise suunas. Ja ma loodan, et tänane vestlus andis teistele ka peale minu väga palju mõtteid selles suunas ja et me jälle teame rohkem, kes mida teeb ja kus miski on.
nii et ma tõesti tahaks väga tänada osalejaid, tänada kuulajaid, kes on veel vastu pidanud ja veebis kuulajaid ja küsimuste esitajaid ja annan neile sõna tagasi Kirstenile. Suur tänu, tõesti minu poolt ka väga-väga suur aitäh kõigile arutlejatele, Riina suurepärase juhtimise eest, kõigile varasematele ettekandjatele. Ma tahaksin väga tänada koostööpartnerit Teatriliitu, Vaba Lava, Elektroni meie veebiülekande eest. Ja omalt poolt saangi öelda kinnituseks, et jah, Eesti Teatriagentuur tõepoolest jätkab suurima hea meelega andmebaaside täiendamist, arendamist ja hea meel on näha, et see teema kõnetab paljusid, on oluline ka teiste jaoks. Ja ma usun ka, et kui me jõud ühendame, et siis ükskord see suur ühine lingitav andmebaas ka valmis saab. Ja päris lõpuks, et ma nüüd ära ei unustaks, siis ma tänan väga ka Kultuurkapitali Näitekunsti Sihtkapitali, kes tegi meie tänase päeva võimalikuks. Soovin kõigile head mõttelendu siit edasi ja jätkame tööd. Aitäh!